farþegar með velkomin til Toronto. Klukkan er 8. Nýslega sitið með sætisbelti spennt eftir slökkt hefur verið á sætisbelta ljósum. Við byggjum ykkur opna farangursól varlega þar sem farangur gæti hafa fest til. Upplýsingar tengiflugur að finna á skjámi í flugstöðabyggingu. Þau ykkar sem haldi ferð ykkar áfram öðru flugfélagi þurfum við að taka farangur ykkar hér á flugvellinum og fara með hann í gegnum tollskoðun. Þetta á við, jafnvel þótt farangur hafi verið innritaður beint á áfangastað. Vinsamlegast virði nálægðarmörk þegar gengið frá borði. Við vonum að ferðin hafi verið ánægjuleg. Takk fyrir að velja Icelandair, verði sæl. Dear passengers, welcome to Toronto. The local time is 8 o'clock.